Eda Fırat, ses efekti. 7. Şiir yazıyorum, ilaç yazar gibi. Uzayıp kısalan günlere, senin barbarlığına. 7. Üstümde ince bir çisenti. Sonrasında sessizlik. Sonrasında sessizlik ve kırılan şeylerin gürültüsü. 9. Ha çağlamaya hazır şelale, ha biz. Böylece acılar irileşir. Hiçbir inceliği kalmaz yalnızlığın. 10. Dışarıda kırgın, yerinde durmak bilmeyen bahar. İçimde bir tuhaf bozkır uğultusu var. 10. Dilden dile söylenen eski şarkılar gibiyim. 18. Yetmedi verdiğin su, diktiğin fideye. 21. Uçurtması takılacak ağaç bulamayan çocuklar. 23. Yer çekimini geçersiz kıldı. Kuşların göçünü seyrettikçe bahar. 25. Sevgilim demek en çok sana yakışır. Karşılığı mütemadiyen beklemik olan bu